Ceci est un livre audio autogénéré par Google. Livre, Variétés historiques et littéraires, 0910. Auteur, Édouard Fournier. Chapitre 1, Le gouvernement présent ou éloge de son éminence. Satire ou la Miliade. In 4. Peuple, eslevès des autels, au plus émine des mortels, à la première intelligence, qui meut le grand corps de la France, à ce soleil des cardinaux, de qui d'Amboise et d'Albornoz, Ximenès et tout autre sage doivent adorer le visage. Le globe de l'astre des cieux est moins clair et moins radieux. Ses rayons percent les ténèbres, produisent 100 auteurs célèbres, et font un affront au soleil, par cet ouvrage non pareil. Que si vos débiles paupières ne peuvent souffrir les lumières, de ce corps déjà glorieux, qui vous éblouiront les yeux, contemplez l'âme plus obscur, la sagesse et la feuille moins pure, le jugement moins lumineux, de ce politique fameux qui rend l'Espagne triomphante, et la France si languissante. Dans ses ambitieux souhaits, il ne veut NY trêve NY paix, sa fureur n'a point d'intervalle, il suit les vertus infernales. Les fourbes et les trahisons, les parjures et les poisons, rendent sa probité célèbre jusqu'à l'empire des ténèbres. C'est le ministre des enfers, c'est le démon de l'univers. Le fer, le feu, la violence signolent partout sa clémence. Les frères du roi maltraités, les maréchaux décapités, 4 princesses exilées, 30 provinces désolées, les magistrats emprisonnés, les gardes des sceaux dans les chaînes, les gentilshommes dans les gênes, tant de généreux innocents, dans la Bastille gémissant. Cette foule de misérables, où les criminels sont coupables d'avoir trop d'esprit et de cœur, trop de franchise ou de valeur, tant d'autres célèbres victimes, tant de personnes magnanimes, qu'il tient sous ces barbares lois, dont il ne peut souffrir la voix, dont il redoute le courage, dont il craint même le visage. Ce grand nombre de malheureux qui sentent son joug rigoureux, leur sang, leur prison, leur supplice, sont ses plus aimables délices. Il se nourrit de leur malheur, il se baigne en l'eau de leurs pleurs, et sa haine fière et cruelle, dans leur mort même est immortelle. Il agite encore leur repos, il trouble leurs cendres et leurs os, il déshonore leur mémoire, leur hoste la vie et la gloire. Ce tyran veut que ces martyrs n'aillent un que d'infâmes souspirs, dans leur plus injuste souffrance, qu'on approuve sa violence, et qu'on blesse la vérité, pour adorer sa cruauté. Il aimait les fureurs brutales, des 3 suppôts de sa cabale, de ce pourvoyeur de bourreaux, et de ces 2 monstres nouveaux, qui, plus terribles qu'un cerbère, déchirent sans estre en colère, ce testu, cet âme de fer, digne prévôt de Lucifer, cet instrument de tyrannie, qui rend la liberté bannie, ce geôlier, qui de sa maison, fait une cruelle prison, et qui traite avec insolence, les braves maréchaux de France, lorsqu'il les conduit à la mort, lorsque l'Istate pleure leur sort, lorsque leur destin misérable rend droit à un tigre pitoyable. Mais quels insignes attentats, non fect Machaut et Lafna. Quels juges sont aussi sévères, que ces 2 cruels commissaires, ces bourreaux, de qui les souhaits sont de peupler tous les gibets, de qui les mains sont toujours prestes, à couper des illustres tests, à faire verser à grands flots, le sang dessus les échafauds. La mort naturelle est commune, leur déplaît et les importune, et la sanglante a des appâts, où leurs cœurs prennent leurs esbats. En décapitant ils se jouent, ils sont encore plus gais s'ils rouent, mais leur plus agréable jeu, est de brûler à petit feu. Armand a choisi ces 2 sites, pour ses fidèles satellites, pour montrer qu'il tient en ses mains, la vie et la mort des humains, et qu'il règne par sa puissance, comme les rois par leur naissance. Ces juges menacent les grands, et font trembler les innocents. Castrin, Marillac et Dejarre Ontario pâtit devant ces barbares, et veut leur mort dedans les yeux, de ces tigres audacieux. Armand voulant des sacrifices, de cruauté et d'injustice, pour paroistre ses serviteurs, ils font les sacrificateurs. Ce molosse les a pour prestres, il arme de couteaux ses trestres, pour immoler sur ses autels, non des bestes, mais des mortels. Le vieux tyran des Arsacides, a moins commandé d'homicide, que ce moderne Phalaris, ce monstre entre les favoris. Son œil farouche et sanguinaire s'allume dedans sa colère, ses regards sont d'un basilic, sa langue a le venin d'aspic, elle sert d'arme à sa malice, elle couvre son injustice, et mêle la douceur du miel, à l'amertume de son fiel, et sa parole est infidèle, autant que sa main est cruelle. Il ne perce qu'en caressant, il n'estouffe qu'en embrassant, il flatte lors même qu'il tue, et son âme n'est jamais nue. Il déguise ses actions, dissimule ses passions, compose son geste et sa mine. Le démon à peine devine, le mal qu'il cache dans son sein, il lit à peine en son dessein. Il aimait les lâchesses, de perdre malgré ses promesses,
de lancer soudain dans les airs la foudre, sans bruit, sans esclair, de faire esclater un orage lorsque le ciel est sans nuages. Il est méchant, il est trompeur, il est brutal, il est menteur. Ces baisers sont baisers de trestre. Il n'est jamais ce qu'il feint d'être, il trompe par tous ses discours, et s'il traite avec des sourds, il les déçoit par son visage, contrefecte le doux et le sage, leur sousserie, leur presse les mains, et par des conseils inhumains, fecte après tomber sur leur test une formidable tempeste. Si les reines l'ont en horreur, ils pleurent pour gagner leur cœur, ils les combattent avec leurs armes, et lorsqu'ils versent plus de larmes, ils leur préparent une prison, et s'il est besoin, du poison. Ces pleurs sont pleurs de crocodile, qui menacent de la Bastille, qui pour venger des déplaisirs, causent des pleurs et des soupirs. Son âme prend toute figure, hormis celle d'une âme pure. Il fecte ce qu'il veut de son corps, le dedans combat le dehors. C'est lui sans que ce soit lui-même, c'est un bouffon suprême. Sans masque il est toujours masqué, Turlupin n'a point pratiqué, tant de tours, ny tant de souplesse, tant de fourbe, ny tant d'adresse, que ce protecteur des bouffons, ce grand maëcénat des fripons. Il fecte bien chaque personnage, fort celui d'un ministre sage. Il imite bien les tyrans, et les ministres ignorants. Ce charlatan sur son théâtre, croit voir tout le monde idolâtre, de ses discours, de ses leçons, de ses pièces, de ses chansons. On souffrira ses comédies, quoique foibles et peu hardies, si des tragiques mouvements, n'en troubloient les contentements. S'il n'avoit affaibli la France, en détruisant son abondance, en augmentant tous les impôts, en multipliant tous les maux, en tirant le sang des provinces, en persécutant les grands princes, en outrageant les potentats, en leur usurpant leurs estats, en formant une longue guerre, en l'attirant dans nos terres, en nous livrant aux étrangers, en méprisant les grands dangers, en dégarnissant les frontières, en n'assurant point les rivières, bref, en abandonnant les lys, à la fureur des ennemis, au sort des armes si funestes, à la fin, la guerre, la peste. Lorsqu'il doit penser au combat, il prend ses comiques esbats, et pour ouvrage se propose, quelques poèmes pour belle rose, il décrit de fausses douleurs, quand l'istat sent de vrais malheurs. Il trace une pièce nouvelle, quand on emporte la capelle, et consulte encore Bois-Robert, quand une province se perd. Les peuples sont touchés de crainte, le Parlement porte leur plainte, implore le roi pour Paris, sans offenser les favoris. Armand, toutefois, le querelle, enflamme sa face cruelle, et d'un regard de furieux, le traite de séditieux. Certes, illustre compagnie, tu dois adoucir ce génie, dont le jugement non pareil, paroi plus claire que le soleil, lui seul découvre toutes choses, prévient les effects dans leur cause, perce la nuicte de l'advenir, sait tout défendre et tout munir, il a pris l'attaque de Liège pour une fraude et pour un piège, il a prévu ce que tu vois, le meurtre des peuples françois. 10 000 bourgades pillées, un grand nombre d'autres brûlées, l'horreur, la mort de toutes parts, 30 000 habitants épars, cachés dans les lieux solitaires, 10 000 déjà tributaires, et les fers encore prépers, aux foibles et moins remparés. Demeure donc dans le silence, auguste oracle de la France, laisse Armand mener le vaisseau. Nul autre pilote nouveau ne peut conjurer la tempeste, qui gronde au-dessus de nos tests, lui seul commande aux éléments, lui seul est le maître des vents, lui seul bride le fier Neptune, lorsque son onde l'importune, il lui fait des escueils nouveaux, il se promène sur ses eaux, et d'une digue merveilleuse dompte sa nature orgueilleuse. Si le dieu de toutes les mers s'est veut captif dessous ses fers, ne domptera-t-il pas l'Espagne, s'il la rencontre à la campagne? Les humains fléchiront-ils pas, voyant que les dieux sont à bas? Il a vaincu les Néréides, terrassé les troupes humides, foudroyé 100 000 tritons, et ne craint 20 000 fripons, et cet espagnol canaille, qui fuira devant la bataille. Armand, le plus grand des humains, porte le tonnerre en ses mains. Il gouverne la destinée, il tient la fortune enchaînée, son esprit fait mouvoir les cieux, et brave les rois et les dieux. Crains-tu de n'avoir point de poudre? Ce Jupiter porte la foudre. Crains-tu de manquer de canon? Non. Il est trop au-dessus des noms, au-dessus des titres vulgaires, au-dessus des lois ordinaires, pour employer dans les combats, autre tonnerre que son bras. Ses moins fortes rodomontades sont bien plus que des canonnades. Dans ses plus foibles visions, il terrasse 10 légions. En parlant avec ses esclaves, il fait déjà peur aux plus braves. Avec ses seules vanités, il reprend déjà les cités, et dans sa plus froide arrogance, conçoit une riche espérance. Il plaint quasi ses étrangers, de s'être mis dans les dangers, où se sont mis Valence et Dole par leur témérité frivole. Ce sage se rit de ces fous, et les croit voir à deux genoux,
Excusez leur outrecuidance, d'avoir irrité sa prudence, d'avoir méprisé Richelieu, dont le nom rime à demi-dieu, d'avoir d'une atteinte mortelle, ébranlé sa pauvre cervelle, d'avoir réveillé ses humeurs, qui l'ont agité de fureur, d'avoir terni toute sa gloire, d'avoir esmeux sa bile noire, d'avoir rendu son poil plus blanc, d'avoir trop échauffé son sang, et d'avoir réduit son derrière, à sa disgrâce costumière. Il croit, se voyant à cheval, voir Alexandre et Bucéphale. Il croit que sa seule prudence, le renom de son insolence, le son de ses 30 mulets, le grand nombre de ses valets, les détours de sa politique, les secrets de son art comique, le vert esclat de ses lauriers, le bruit de ses actes guerriers, le feu de son mal courage et les rayons de son visage, glaceront les timides cœurs de ses fiers et cruels vainqueurs. Il croit déjà piller Bruxelles, et par des vengeances cruelles, traiteurs comme l'on fit Louvain, après la bataille d'Avin. Pour faire de si beaux miracles, il consulte de grands oracles, le moine, Desnoyers, Séguier, le jeune et le grand Boutillier. Voilà les conseillers suprêmes, qu'il consulte aux périls extrêmes. Le moine imite saint François, il protège les Suédois. Il a le zèle séraphique, il travaille pour l'hérétique, il est percé du divin trect, mais non encore tout affect, car il porte bien les stigmates, mais non les marques d'escarlate. Son capuchon pyramidal ne lui pleste qu'estant à cheval, sur la bestée luxurieuse, qui prend la posture amoureuse, et par le branle et par le choc, fecte dresser la pointe du froc. Il n'a plus le simple équipage, du fameux mulet de bagage, qui n'avoit comme un cordelier, pour train qu'un âne régulier. Cette vieille bestée de somme, a pris le train d'un gentilhomme, qui bien, quand le vin l'animois, brave cavalier se nommoit. Il a suivant et secrétaire, il a carrosse, il a cautère, il a des laquais insolents, qui jurent mieux que ceux des grands. Il est l'oracle des oracles, il est le faiseur de miracles, l'Esprit Saint forme ses discours, un ange les écrit tous jours, ils font partout fleurir la guerre, ils le canonisant en terre, il est des saints reformateurs, de l'ordre des frères mineurs. Il fait une règle nouvelle, pour grimper au ciel sans échelle, pour y monter à 6 chevaux, et par des ambitieux travaux, et gagner Dieu par où les âmes gagnent les éternelles flammes, pour être capucin d'habit, pour être esclave de crédit, pour être émine dans l'église, pour empourprer la couleur grise, pour être martyr des enfers, pour être un monstre à l'univers. Séguier, race d'apothicaire, est un esclave volontaire. Il est valet de Richelieu, et l'adorateur de ce Dieu. Il prend pour règle de justice, ce bon saint sans phare ny malice, il dicte, le voyant en tableau, le ciel n'a rien fait de si beau. Ses volontés lui sont sacrées, les aigres injures sucrées, il tremble, il fléchit les genoux, il est preste à souffrir les coups, l'appelle monseigneur et maître, et pour lui, violent et trestre, pour lui ne cognoit plus de loi, pour lui viole tous les droits, sur son billet n'ose rien dire, celle 30 blancs sans les lire, trahit son sens et sa raison, tant il redoute la prison. Il est morne, mélancolique, il est niais et lunatique, une linotte est son jouet. Il est solitaire et muet, toujours pensif et toujours morne, rumine comme besté à cornes. Il au roi esté bon chartreux, car il est sombre et ténébreux, son humeur pédantesque et molle, sent très bien son maître d'escole. Il n'a point noblesse de cœur, quoiqu'aille dit un lâche flatteur. Sa perruque, en couvrant sa teste, couvre en même temps une bestée, car des bastons au temps jadis ont Ario rendu ses sens estourdis. Il va tous les jours à la messe, sans que son injustice cesse. Les moines gouvernent son sceau, quand ils veulent il fait le veau. Les ordonnances séraphines, lui tiennent lieu de loi divine, et la plus sainte faculté, par lui n'a plus de liberté. Si Richelieu devient injuste, contre le Parlement auguste, il a l'ardeur d'un renégat, et sous main le choc et l'abat. Mais son avarice est extrême, et dans sa dignité suprême, il fait le gueux et le faquin, comme s'il n'avoit pas du pain, son âme basse et mercenaire, le rend plus cruel qu'un corsaire, s'il y va de son interest, ou quand quelque maison lui plaiste, il ne croit point d'illustre ouvrage, que de s'enrichir davantage, et pleure de n'avoir encore, peu gagné 1 million d'or. La F. Cette serrurière, cette laide, cette fripière, ce dragon qui rapine tout, qui court Paris de bout en bout, pour avoir aux ventes publiques les meubles les plus magnifiques, et ne donner que peu d'argent, en faisant trembler le sergent, c'est à Séguier une harpie, un dimon qui sans cesse crie, qu'il faut voler à toute main, que sans bien les honneurs sont vains. Elle contrefait la bigote, et se laisse lever la cote, assaisonnant ses voluptés d'eau béniste et de charité. Son mairie caresse les moines, elle caresse les chanoines, et fait avec chacun d'eux ce que l'on peut faire estant d'eux. Desnoyers, nouveau secrétaire, mérite bien quelque salaire, car il est assez bon valet, quoiqu'il ne soit qu'un triboulet, et ne cognoit point de prudence, que la plus lâche complaisance,
et cherche son élèvement, par un infâme abaissement. Sa vertu n'est point scrupuleuse, et, d'une adresse merveilleuse, quitte le bien et suit le mal, selon qu'il plaise au cardinal. Une légère suffisance, passe en lui pour grande science, et le signal entre ses veaux, de l'omni et Philippo. Son ameux est esgueille la samine, elle est petite, foible et et n'a point du tout cet esclat, d'un grand secrétaire d'Istate, sa splendeur n'estant que commune, ne peut aux yeux estre importune, et son naturel bas et doux, lui donne fort peu de jaloux. Servien, ton noble génie, t'affecte sentir la tyrannie, de ce règne, où les généreux sont tous pauvres et malheureux. Ainsi l'astre par la lumière, esclate une vapeur grossière, qui ternit toute la clarté, et qui nous cache sa beauté. Que si le soleil cache l'ombre, il perce le nuage sombre, espère que les envieux, te verront un jour glorieux, mais le plus beau des politiques est Chavigny, dont les pratiques, lui procurent avant le temps, le venin des plus vieux serpents. Il est fourbe, il est téméraire. Armand l'a pour son émissaire, et vers monsieur, et vers le roy, et vers tous deux il est sans loi, il tromperoit son propre père. Et trahiroit sa propre mère, si le cours de ses passions, rapporte-toi à ses actions. Il a tant appris d'un tel mestre, le mestier de fourbe et de trestre, qu'il est le premier favori, de ce ministre au cul pourri. Ses prodigieuses richesses le font bruceleur pour deux maîtresses. Par la gloire il est emporté, par les femmes il est dompté, son esprit embrasse les vices, son corps embrasse les délices, qui corrompent le jugement, par le brutal débordement, il se flatte de l'espérance, de se voir duc et pair de France, et dans son désir violent, trouve que son bonheur est lent. L'amour qu'Armand lui porte est tel, qu'elle esgueille la paternelle. Et si son père n'est-toi doux, il en pourra estre jaloux. Sa femme apprend du bon stoïque, la naturelle politique, et que tout vice estant esgal, l'adultère est un petit mal, mais pour punir cette coquette, il lui rend ce qu'elle lui preste. Voilà les Jeannin, les Sully, les Villeroy, les Sillery, dont ce fier tyran de la France, consulte la rare prudence. Si tu demandes des héros qui nous délivrent de nos maux, les Brezets et les Meilleret sont les médecins de nos plaies. Si tu veux des foudres de Mars, qui servent de vivants remparts, Coëlin, dans la pleine campagne, sert plus qu'une haute montagne, Courlet, dans l'empire des flots, fecte un grand rocher de son dos. Ces bossus préservent la France, de toute maligne influence. Tous ces braves aventuriers nous promettent 1000 lauriers, ils outragent les capitaines, ils font des entreprises vaines, et quoiqu'ils craignent les hasards, veulent passer pour des Césars. Mais qui règne sur les anses? Bullion, dont les violences sont le principal instrument de cet heureux gouvernement, le plus cruel monstre d'Afrique, est plus doux que ce frénétique qui triomphe de nos malheurs, qui s'engraisse de nos douleurs, qui par ses advis détestables, rend tous les peuples misérables, qui par ses tyranniques lois les fait pleurer d'estre François, qui surpasse les bourreaux mêmes, se plaît dans leurs tourments extrêmes, qui d'un œil sec trempe ses mains dans le sang de 100 000 humains, qui leurs blessures renouvelle, du fer de sa plume cruelle, et rit en leur faisant souffrir 1000 morts avant que mourir. Est-il un mérite si rare, qui puisse adoucir ce barbare? Le grand Weimar et sa valeur, peuvent-ils fléchir ce voleur? Il ne cognoit point de justice, que les fougues de son caprice, il outrage les officiers, il gourmande les chanceliers, Armand soustille son insolence, vole avec lui toute la France, et pour confirmer les édicts, rend les magistrats interdits. Tous les François sont tributaires, de ces deux horribles corsaires, jamais pirates sur les mers n'ont fecte tant de larcins divers. Ce notonnier à ce pilote, rapinant avec une flotte, Cornuel meut les avirons, lui seul vaut bien 30 larrons. Bullion par ses avarices, entretient son luxe et son vice, ce gros Guillaume raccourci, a toujours le ventre farci et plein de potage et de graisse, baise ses infâmes maîtresses. Le gros coquet, ce gros taureau, est son honnête maquereau. Voilà la fidèle peinture, d'un avorton de la nature, d'un Bacchus, d'un Pifre, d'un nain, d'un serpent enflé de venin, que Louis, d'un coup de tonnerre, doit exterminer de la terre. Paris, pour illustre tombeau, lui prépare un sale ruisseau, promet de longues funérailles, à ses tripes, à ses entrailles, et s'oblige à graver son nom sur les piliers de Montfaucon. Il fera bien la même grace, à un Moreau qui le surpasse, en blasphème et juremens, et l'esgale en deborde mince, ce magistrat est adultère, injuste, fripon, simraire, et pour être fils de Martin, n'en est pas moins fils de putain. Dans Paris il vend la justice, il exerce encore la police, mais on y méprise sa voix, et l'on hait ses injustes lois. Grande Sénat, tu es tout de même, ce le Jay, ce buffle suprême, le chef honteux d'un noble corps, l'horreur des vivants et des morts,
c'est une femme qui, sans naissance, sans probité, sans suffisance, et sans avoir servi les rois, se voit sur le trône des lois, cet animal fect en colosse, ce grand coquin et ce vieux ross, qui n'est bon que pour les haras, et pour ses amoureux combats, qui dans Maison Rouge se pâme en baisant une garcine femme, qui parut mort entre ses bras, qu'on trouva couché en ses draps, qui dans cette extase brutale, approcha de l'onde infernale. C'est pour couronner son bonheur, s'il mouroit en son aile y s'était d'honneur. Cet ivrogne n'a rien d'honeste, son ameux est l'ameux d'une bestée, et n'a que de lâche désir, et rien que de sale plaisir. Sa maison est une retraite, où loge l'ardeur indiscrète, où règne Venu et Bacchus, des macros et des cocus, Curgis, d'Herblay et de Courville, dont il voit la femme et la fille, il se pleste d'estre ivré souvent. C'est alors qu'il paroie et cette chavant, et que, ceint d'un laurier bachique, il discourt de la République, de la d'Herblay et de la Tour, de leur beauté, de son amour. Il vieillit sans devenir sage, il fuit toujours le mariage, il estoit gendre et très méchant, du grand capitaine marchand. Il estoit cruel à sa femme, brûlant d'une impudique flamme, elle de sa part l'encornoie, prodigue vers qui lui donnoit. Ce bouquin, pour nourrir son vice, vend publiquement la justice, la d'Herblay la met à l'encan, tire à chui 7000 excuses par an, fait ordonner ce qu'on demande, pourvu qu'on lui porte une offrande, se vante parmi les railleurs, qu'elle est grosse des procureurs, qu'elle enfantera 20 offices, digne prix de ses bons services, que s'il est sale en ses amours, il est plus sot en ses discours, ses harangues sont pédantesques et pleines d'ignieuses grotesques, empruntant toujours son relais, d'un esprit pédant et follet. Il aimait si fort la nature qu'il parle au roy d'agriculture, de bien semer, de bien planter, Desmonder, élaguer, hunter, il discourt tout d'un art si rare, que dans les jardins il s'esguère, traite Louis en vigneron, adjuste ce tiltre à son nom, compare un grand arbre à la France, et ce bel astre à sa prudence, qu'il sait esbranler les estats, qu'il sait couper les potentats, qu'il sait hunter guerre sur guerre, qu'il sait bien cultiver les terres. Ainsi ce sublime orateur, ce sage et délicat flatteur, ce satire à la gorge ouverte, ce beau porteur de cire verte, cet athée ennemi de Dieu, s'est fait ennemi de Richelieu, il est trestre à sa compagnie, les soumet à la tyrannie, dénonce les plus généreux, excite Richelieu contre eux, et fait qu'il ordonne un supplice pour le courage et la justice. Il bannit les bons magistrats, comme perturbateurs d'État, introduit par toute la France, le crime de lèse-éminence, venge avec moins de cruauté, celui de lèse-majesté. Il fait rêveur sa personne, plus que Louis et sa couronne, par service digne du feu, il a gagné le cordon bleu, cordon qui servira de corde, si on lui fait miséricorde, car la roue à peine est le prix, des attentats qu'il a commis. Armant à ses âmes si pures, dispense les magistratures, et fait règneur sur les subjets, ceux qui sont dignes de gibet. C'est là la conduite admirable, de ce ministre incomparable, de ce capitan sourcilleux, de ce matamore orgueilleux, de ce jeune Hercule des Gaules, qui les porte sur ses épaules, qui sous ce fait n'est jamais là, qui n'a point besoin d'un atlas, et qui dessus sa maigre échine, veut porter la ronde machine. Ce courtisan futile et vain, a fait le politique en vain. Ses fautes sont toujours visibles et ne nous sont que trop sensibles. Les premières prospérités, l'ont signalé de tout costé, mais les aventures sinistres, l'ont mis au rang des sots ministres. Ce n'est que dans les grands malheurs, que l'on reconnaît les grands cœurs. L'esclat des heureuses fortunes, rend rares les âmes communes et les ouvrages du hasard, passent pour chefs-d'œuvre de l'art. Tout pilote est bon sans orage, l'imprudent alors paroisse sage, mais il se monstre ingénieux, lors que les flots montent aux cieux. Quand Dieu punit soit l'infidèle, quand il foudroie les rebelles, quand il vengeoit le droïcte des rois, quand il combattoit pour les lois, quand il châtioite la Savoie, quand il nous la donnoit en proie, quand il se servoit de nos mains, pour délivrer les souverains, Armand estoit égal aux anges, et les auteurs, dans leur louange, donnoient au bras de Richelieu, les miracles du doigt de Dieu. Non que par ses soins et ses veilles, il n'ait eu part à ces merveilles, et que Dieu n'ait des instruments, des plus fameux événements, mais la divine providence conduisoit sa foible prudence, la force des astres divins, mets-toi la force entre ses mains, Dieu régloit les causes secondes, et calmoit la fureur des ondes, il leur faisoit baiser alors, Nostré digue ainsi que leur bord, et la providence éternelle, la détruite après la Rochelle. Donnons en la louange à Dieu, non pas au nom de Richelieu. Dans Ré, dans Casal et Mantoue, qui n'a point vu que Dieu se joue, des vains et des ambitieux, qui pensaient chez leur les cieux? Lorsque le seigneur des batailles attaque ou défend des murailles, les foibles domptent les puissants, et les nains vainquent les djinns. Sous lui les hommes obéissent, sous lui les éléments fléchissent, il retient le cours du soleil,
il détourne un sage conseil, il glace de peur les armées, il les rend d'ardeur enflammée, il meut leur corps, pousse leurs bras, dresse leurs mains, règle leurs pas, et par des deux tours invisibles conduit les ouvrages sensibles. Armand fait oie fleurir les lys, quand Dieu perdoit nos ennemis, Armand ne trouvoit point d'obstacle, quand Dieu nous fait oie des miracles, mais quand il a pris pour object, d'estre plustos troi que subject, de faire adorer sa prudence, plus que la royale puissance, d'estre le tyran des François, et le flot des plus grands rois, d'éterniser dedans la terre, le triste flambeau de la guerre, de violer tous les tractés, de voler toutes les cités, d'usurper toute la Lorraine, d'emprisonner sa souveraine, de séparer ce que Dieu joint, de mépriser ce qu'il enjoint, de rendre l'Église asservie, de ne lui laisser que la vie, de la faire esclave des rois, de ravir ses biens et ses droits, de dissoudre un saint mariage, pour faire un ridicule ouvrage, pour joindre avec des jeunes lys, des gratte-culs et cèpes vieillis, pour mesler le sang de la France, au vil sang de son éminence, pour faire reine Combalet, la veuve d'un pauvre Argoulet, la postérité d'un notaire, l'hermaphrodite volontaire, l'amante et l'amant de Vigan, la princesse au teint de safran, la naïade qui dans sa chambre tient une fontaine d'eau d'ambre, et le chaste dieu des jardins, parmi ses lys et ses jasmins, quand renversant le cours des choses il affecte des métamorphoses, à rendre vierge Combalet, la femme d'un mestre mulet, alors les célestes puissances n'ont pu souffrir ces insolences. On aveu cet audacieux, est de la terre et des cieux, on aveu ces palmes fanées, depuis le cours de 3 années. Dieu ne réglant pas ses desseins, ils ont paru des songes vains, car vouloir vaincre l'Allemagne, et dompter la maison d'Espagne, en laissant périr nos soldats, victorieux aux Pays-Bas, en consumant leur d'aisance, dans l'esclat des magnificences, c'est montrer qu'il n'a plus de sens, que pour perdre les innocents, en prodiguant pour ses duchesses, de quoi munir ses forteresses, en amassant de grands trésors, dedans le Havre et autres ports, en laissant dans les autres villes des troupes foibles et débiles, ayant plus de soin des prisons, que des forts et des garnisons, c'est soit un dessein chimérique, digne de ce grand politique, d'un héros au-dessus des noms, du roi des petites maisons. Ces visions creuses et folles ont arriomi les forces espagnoles, dans le sein de l'Istat François, et près du trône de nos rois. La France a resemi l'atteinte, ses douleurs esgalent ses craintes, tous ses membres sont languissants, la guerre a perclus tous ses sens, et la vigueur de sa noblesse n'est plus aujourd'hui que foiblesse. Elle est malade en tout son corps, ne peut faire de grands efforts, a besoin que la main divine la préserve de sa ruine, et ne doit demander à Dieu que la perte de Richelieu, car si le ciel bénit nos armes, s'il sèche le cours de nos larmes, et qu'Armand possède Louis, par ses mensonges inouïs, il reprendra sa tyrannie, il redoublera sa manie, il bannira les plus puissants, il perdra les plus innocents, il connoit déjà des vengeances, il prépare des violences, ce lion bat déjà son flanc, son cœur est altéré de sang, ses yeux étincellants de rage, sa gueule s'apprête au carnage. Faut-il que, combattant pour nous, nous nous exposions à ses coups, et qu'en défendant nos murailles, ce serpent ronge nos entrailles? Faut-il qu'en assurant nos biens, nous nous assurions nos liens? Faut-il qu'en gardant nos trémestres, nous gardions ce barbare prestre, et qu'esclaves comme devant, nous nous perdions en nous sauvant? Grand Roy, banni par ta puissance, la servitude de la France, chasse l'orgueilleux potentat et le dimon de ton istat. Ton triomphe sera funeste, si ce cruel monstre nous reste. Ouvre les yeux, arme ton bras, pour mettre 2 tyrans à bas, couronne l'effect de la gloire, qu'au roi ceste double victoire, fais punir l'auteur de nos maux, l'auteur de 1000 et 1000 impôts, fais que la justice divine accable ce nouveau Conchine, laisse déchirer à Paris le plus méchant des favoris, et fuisse, en sauvant la couronne, cet oracle de la Sorbonne. Son sépulcre en vain sera beau, les tyrans n'ont point de tombeau. Fin du chapitre 1. Chapitre 2. Le duel signalé d'un Portugais et d'un Espagnol. Extrait d'une lettre écrite de Lisbonne à Paris, au prince de Portugal. Du bureau d'adresse, au Grand Coq, rue de la Calandre, près le Palais, à Paris, le 31 août 1633. Avec privilège. J'ai disputé à Parmoy ce je vous ferois part d'un combat mémorable arrivé le 27 du passé entre 2 personnes de telle qualité qu'il semble plus tôt un combat de nation, que de personne à autre, mais, voyant que les Espagnols en ce mois ils le bruiquent à leur avantage, sur cette maxime qu'à mal exploiter il n'est que de bien escrire, je me suis senti obligé à vous en mander la vérité. Les Espagnols sont de tout temps mal voulus des Portugais, et leur histoire moderne nous apprend qu'ils ont porté leur animosité jusqu'au Nouveau Monde, au partage duquel ils ne se sont jamais pu accorder,
bien que le siège s'en soit mêlé. Mais cette haine est venue à son comble lorsque les Espagnols se sont rendus maîtres du Portugal, anéantissant les beaux privilèges de cette grande province. Nous espérons que vous avez apprécié cet aperçu. Pour continuer à écouter ce livre audio sur Google Play Livres, utilisez le lien dans la description de la vidéo.